Bon, awe nos ta entregando dos baño, mihor dicho, nos a renobá dos baño, kual di nan un solamente ta keda kla, anto pa e promé aña eskolar di di Bon Bini College. Bo semper bai ora ku un skol òf un organisashon mester di un ayudo, anto nan por manda e karta serka nos na DV Impact Foundation i e bord ta konsistí di shete persona, wèrdad nos ta wak si e ta posibel si òf no. Den e kaso aki nan ta e proyekto a Toto ta un un sí di biaha. Lamentablemente nos no por hasié aña pasá dor ku nos tin asina tantu proyekto den schedule, pero momento ku nos toto tin un un opening anto nos a disidí ku nos ta bai p'e di biaha. Den pasado nos a yuda algun skolnan ku airco, nos a yuda tambe ku ku renobashon di skol, nos a yuda tambe ku renobá e bañonan. Bon Bini College ta e ultimo adishon ku nos tin riba nos lista, mas un otro skol ku nos ta entregando airco. As a matter of fact, den dianan kinan, pero si e reaccion no solamente di e comunidad sino tambe como como e miembronan di DV Impact Foundation y e companianan cu cu nos ta representa ta sumamente orguyoso y satisfecho di e trabou cu nos ta haciendo. So, esey ta locual cu nos ta boga p'e, no? Cu DV Impact mester ta den comunidad pa wak unda cu tin buraco cu nos por yuda. Nos fondo ta bini di tur e trahadónan cu ta cu ta opta pa ta miembro di DV Impact Foundation y e companianan cu nos ta representa, cual ta DV y Tamarind All Inclusive. Nos tin e DV Resortsnan cu ta DV Phoenix, DV Village, DV Golf. Nos tin e companianan di timeshare tambe cu ta Dasco cu ta bisa, ok, si bosonan a contribu si bosonan a haya shen florin for di e empleadonan, nan tambe ta contribui cu shen florin. Dus bo ta haci cu e fondo ta hopi ta bira hopi mas grandi. Y besides di esey tambe ta nos tin cierto programanan den, por ehempel manera den Divi Golf unda cu na cada benta di un bala di golf un porcentahe ta bin pa nos y nos tin otro contribuyentenan tambe asina. Nos baño tin 55 aña, dus e ora e estado tabata basta deplorabel. Nos ta purba mantene limpi si, pero ya, tin cosnan cu ta kibra, bo ta purba drecha, pero ya, no tabata casi funcional mas. Nos a acerca DV Impact Foundation y awe cu e logro aki nos ta hopi contento. Nos precaucion mas grandi ta e bañonan y e dak, dus e dak di zink. Pero esey ta poco poco nos ta purba di logra cu fondonan externo y ya, nos ya, hopi biaha e companianan pasobra ya nos ta Un skol basta grandi, dus en principio no ta un kos ku ta kosta mil florin, dus ta kosnan hopi karu. Dus eigenlijk, ya, nos ta depende un tiki riba komunidat.